Masya Allah, tahukah kamu? Menurut penelitian, kucing ternyata termasuk hewan yang paling sedikit membawa kuman. Inilah sebabnya kucing banyak dipelihara di rumah tangga. 1. Kebersihan alami. Lidah kucing punya tekstur khusus seperti sikat, sehingga mampu membersihkan bulu dari kotoran. 2. Jarang membawa penyakit ke manusia. Selama dirawat dengan baik, kucing relatif aman hidup berdampingan dengan manusia. 3. Memberi ketenangan. Selain sisi ilmiah, dalam Islam kucing disebut sebagai hewan yang suci. Bahkan Rasulullah pun sangat menyayanginya. Itulah mengapa kucing menjadi hewan kesayangan banyak orang di seluruh dunia. Masya Allah, betapa istimewanya kucing. Kalau menurut kamu, apa alasan terbesar kamu menyayangi kucing? Tulis di kolom komentar ya.